Autrefois, quand la forêt parlait encore aux hommes et que les animaux portaient en eux une sagesse plus ancienne que le temps, vivaient 3 frères. Ils étaient nés d'un même ventre, ils buvaient au même pot, ils dormaient sous le même toit. Mais leur cœur suivait des chemins différents. Le premier était l'aîné, il s'appelait Kalimba. Kalimba était doux, il écoutait plus qu'il ne parlait. Il se courbait pour que ses frères ne se sentent pas insignifiants, à tel point qu'il oubliait qu'il était l'aîné. Le deuxième était Senda, le cadet. Silencieux, observateur, telle la fumée, il s'immisçait dans les problèmes sans être vu. Le dernier était Moka, le benjamin. Ses lèvres souriaient doucement, mais son cœur ne comptait que pour le profit. Il ne donnait que lorsque cela lui était profitable. Il prenait même au détriment des autres. Ils étaient chasseurs. Leur père leur avait enseigné les sentiers de la forêt, mais personne ne leur avait enseigné les sentiers du cœur. Un matin, avant que le soleil ne soit complètement levé, Kalimba affûta sa lance. Il vérifia ses pièges, il noua son sac de chasse. En sortant, il vit Moka assis près de la porte. Il avait la tête baissée. Ses épaules étaient lourdes. Sanda, qu'est-ce qui te Kalimba préoccupe ce s'arrêta. matin? Grand frère, j'ai faim, y a pas à manger, comment allons-nous faire? Reste ici, je vais aller dans la forêt. Kalimba sentit les mots lui pénétrer la poitrine. Il ne protesta pas. Il ne posa aucune question. Il prit son sac. J'espère trouver quelque chose pour faire à manger pour mes petits frères. La forêt accueillit Kalimba, mais elle l'observait attentivement. Il vérifia ses pièges. Dans l'un d'eux, un pangolin était enroulé comme un tambour vivant. Merci, la forest, c'est déjà un bon. Par mes petits frères seront contents. Soudain, une ombre se déplaça au-dessus de lui. Un singe était assis sur une branche, les yeux rivés sur Kalimba. Waouh, un singe! Kalimba leva son arc. Kalimba avait son arc pointé sur le singe. Tu veux me tuer? Kalimba Donc tu étonné. parles? Vous tuez des animaux pour nourrir vos frères, mais vos frères, un jour, vous ôteront votre respect. Que veux-tu dire? Tu leur as donné trop de ton cœur, tellement qu'ils ne connaissent plus le droit de celui qui est né le premier. Qu'est-ce que je dois faire? Rentre chez toi. Regarde avec les yeux ouverts. Alors tu reviendras. Kalimba rentra chez lui. Arrivé chez lui, Il déposa la viande. Il prit place sous un arbre, repensant à ce qu'a dit le singe. Il vendit une partie de la viande. Quelle grosse viande. Ce soir-là, les frères mangèrent ensemble. Kalimba observa. Il vit Moka manger sans le remercier. Il vit Senda éviter son regard. Personne ne demanda comment s'était passée la chasse. Les paroles du singe en vinrent. Ils vont détruire votre respect. le lendemain matin, Kalimba se regardait ses vêtements, puis fait appel à ses deux frères. Moka! Il leur donna les instructions à Remettez suivre. la maison au propre. Je ne veux pas rentrer trouver la maison en désordre. Les jeunes hommes ne suivaient pas les instructions. Ils bavardaient entre eux. Kalimba rentra fatigué. Quand Kalimba revint, rien n'avait changé. La colère monta. Est-ce ainsi que vous respectez la maison de notre père? C'est quoi ce désordre? Senda montra un sourire arrogant. Tu crois vraiment que j'ai peur de toi? Laisse-moi rire. Laisse-nous avec tes dires. Qui t'a nommé roi ici? Nous sommes tous frères, donc toi-même tu peux faire ça! Kalimba abattit par ce Quoi, qu'il c'était? attendit. Ils acquiescèrent. Tu n'es qu'un lâche, tu fuis encore! Ouais, t'as même pas de courage! Kalimba Je n'ai plus rien à vous ravala dire. sa douleur. Il ne dit rien. Il marcha seul sur un sentier jusqu'à la forêt triste. Il alla Eh forêt, oh! il appela le singes! singe à voix haute. Soudain, une silhouette de singe sauta de liane en liane aussi rapidement. Pourquoi tu cries dans la forêt? Tu avais raison. Ça me fait très mal. Dis-moi quoi faire. Amène-les ici et laissez la forêt leur apprendre. Les frères pénétrèrent ensemble dans la forêt. Soudain,
Kalimba s'arrêta d'en haut et donna des directives. Bon, écoutez, vous prenez votre chemin pour aller chasser et on se retrouve ici, c'est compris. Compris, grand frère. Compris, grand frère. Senda et Moka prirent un chemin et Kalimba prit l'autre. Les jeunes garçons chassèrent un Elle va antilope. s'échapper! Un enfant de la forêt surgit. Vous avez l'art de désobéir aux instructions données. Mais sachez que si cet animal que vous suivez meurt, vous subirez les conséquences. Laisse-nous et rentre chez ta mère, ne nous dérange avec tes dires. Les jeunes garçons chassèrent un antilope. L'antilope fut touché. Vous avez désobéi à ce que j'ai dit. La colère de l'enfant, le regard furieux, les sentiers disparurent. Le silence se fit dans la forêt. Senda et Moka ne trouvaient plus leur chemin. Ils marchaient jusqu'à s'épuiser. Nous avons marché en rond dans toute la forêt, je suis fatigué. Oui, c'est vrai, reposons-nous un peu. Êtes-vous perdu? C'est une leçon pour avoir désobéi votre frère Kalimba. Kalimba fait de son mieux pour vous comprendre. Vous mangez dans sa main et il vous aime jusqu'à s'oublier. Mais ça ne vous a pas empêché de manquer du respect. Nous avons manqué de respect à Kalimba, notre grand frère. Les Nous jeunes devons lui garçons demander pardon. se remirent Pourquoi en nous avons fait question. ça? C'est terrible, il faut s'excuser. Le respect ne se mendie pas, il se mérite. Prenez cette route, vous retrouverez votre frère Kalimba où il vous a dit d'être. Les jeunes hommes prirent le chemin indiqué par le singe. Senda et Moka demanda Pardonne-nous, pardon grand frère. à leur Dans la frère forêt, nous avons Kalimba. reçu une leçon et ça nous a fait réaliser ce que nous t'avons fait. Nous te demandons pardon. À partir de ce jour, les frères changèrent. Ils travaillèrent, ils écoutèrent, ils se respectèrent. Kalimba ne se courba plus. Il se tint droit. Et les frères retrouva la paix.